Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban solusi tempat-tempat wisata nyang na di Banda Aceh beuna tempat sembahyang. Nyoe bak soe na peugah bak lôn. Pun tanyong pendapat bak lôn. Kiban cara tapeulaku, Abiya, nyan bak tempat-tempat wisata nyang na di Banda Aceh beuna tempat seumayang. Sehingga teungoh maghrib na tempat untuk ureuëng seumayang. Dan kiban solusi tempat wisata nyan beugadôh dari ureuëng-ureuëng nyang peugét maksiat. Tapeugadôh ureuëng lah. Laén na cara. Man ék nyang meunan, Abiya? Kon. Kon. Nyoe keuh nyang tapeugah bunoe kon. Nyang teungoh tapeugah bunoe kon nyan. Dan nyang peureulée lôn jaweueb bacut treuk. Sekali-kali jangan membenci orang yang telah melakukan kemaksiatan, karena tidak diperintahkan untuk membenci. Nyang geuyue benci, bencilah kepada kesalahan, sayangilah kepada orang yang telah terjatuh dalam kesalahan. Pakon meunan? Karena Imam Syafi'i lagée nyan neupeugah, di Allah Taala pih meunan neuyue. Hana geuyue bri hukuman barang-barang kaho. Meunyo taneuk beuet kitab fiqah, insya Allah na bab qadaya nyang menjawab, nyang geujaweueb cara menangani orang-orang yang telah berbuat salah. Maka nyang beutôi bagi ureuëng nyang ka salah, ketahuilah dan yakinilah kenapa ureuëng nyoe rhot dalam salah, karena dia kalah dengan syaitan. Karena dia kalah dengan nafsu, maka tugas geutanyoe ramé-ramé, saling bahu-membahu menyelamatkan orang lain bék rhot dalam kemaksiatan. Man pakiban cara, nyoe harus kerja sama. Peue teuma nyang peureulée takerja sama? Yang pertama, pemerintah harus ambil andil penuh menangani itu masalah. Apabila peureulée, neupeudong ureuëng-ureuëng nyang bertanggung jawab, artinya melalui jalur pemerintah. Tanyoe masyarakat bék peusalah pemerintah, karena nyang neupeugah lé Nabi kan keu pemerintah. Artinya kepada semua umat Nabi Muhammad yang ingin berbuat islah dalam dunia, tamusyawarah untuk menangani. Meuseu maghrib, beuna ureuëng halu-halu lah. Meunyo ureuëng brat-brat klo, taazan bak punyueng, beuna mic, yue mic, bak mic, mic halu-halu nyang keunan. Nyang awak nyang duek-duek nyang ka azan maghrib hana dideungoe, nyan cok mic, cok mic meukleh jak bang bak punyueng. Kabran meuji hana dideungoe azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lam punyueng ya ju tapeuduek. Pasti teukeujot, Iblih kubeuoi keu azan nyan. Artinya, lé geutanyoe tajak peuingat. Teuma soe nyang sediakan tempat, peue teuma nan, tempat seumahyang nyan? Yang pertama, pihak ureuëng nyang mita raseuki ndang nyan. Oh, inan hana ureuëng meukat, Abiya, bak tempat wisata nyan hana ureuëng meukat. Maka tugas pejabat setempat. Mandum tempat wisata kan na wilayah desa masing-masing. Lé pemerintah nyoe, lé ureuëng nyang duek dalam pemerintah, ketahuilah Allah akan meminta pertanggungjawaban. Bak beurangkasoe kan bak pemerintah tok, baik pemerintahan kota, pemerintahan kecamatan, pemerintahan desa. Untuk mencegah bék sampai ureuëng dalam maksiat. Ka rhot dalam maksiat, na tata cara untuk menangani bék rhot lé. Pakiban cara, dengan cara dinasihati dan lain sebagainya. Meunyoe pemerintah hana geutem tangani, na ureuëng teungku nyang han ék geukontrol jiwa karena gobnyan terlalu sayang terhadap Nabi Muhammad. Anarkis itu kadang. Anarkis menurut ureuëng peugah nyang hana cocok dengan pandangan meunan. Maka nyoe tugas geutanyoe ramé-ramé, siapapun geutanyoe, meunyoe memang hana soe peugah tempat seumayang inan, tabeudôh, tagotong royong tapeugah. Meunyoe seb ngai Banda Aceh hana peue kumé awak jihnyan deh. Tamé urang-urang trieng deh jihnyan, keunan inoe hana lé urang trieng. Meunurot droe di tanyoe, untuk tabeudôh balée tempat seumayang nyan. Tapi nyan kan hana mungkin, Teungku. Yang sebenarnya tempat seumayang na di Haiti. Haiti jak, beuna ureuëng pakat, beuna Teungku Imum na. Ha, nyan saboh. Nyang keudua, pertanyaan bunoe kiban cara bak teumpat wisata nyan bék teujadi maksiat. Maka tatuléhlah. Nyang pertama itu deungon tatuléh arahan-arahan. Tapi ingat, dan beuna ureuëng jaga. Na ureuëng ladôm han geutem. Hai tapeuingat ata tasot. Meunyoe hai peuingat ata tasot, peugét kanun gampông. Kanun gampông nyan diakui lé undang-undang, diakui oleh undang-undang yang telah ada. Kalau memang gampông ka geupeugah bék, nyan hana soe beurani, Teungku. Karena undang-undang yang na dalam gampông ataupun yang geukheun deungon kanun adat lebih kuat daripada kanun yang telah ditetapkan oleh negara. Lebih-lebih Aceh. Nyang bék jak peubangai-bangai geutanyoe. Ayak piya-piya geutanyoe ngon maom, tanyoe droe teuburong cit. Hana göt nyan tanya. Nyoe pertanyaan lagée nyoe, kenapa bisa jadi pertanyaan demikian? Pakon na pertanyaan nyoe? Karena tanyoe ka jenuh, kan? Jenuh dengan tontonan. Geutanyoe merasakan dengan keadaan yang ada. Karena geutanyoe juga hana ingin berlama-lama dengan keadaan yang lagée nyan. Na tu'oh cara cegah buet maksiat nyang beutôi, Teungku? Meunyoe ureuëng ka geutem buet mandum, nyoe keuh nyoe salah saboh jawaban. Nyan tanyong balok. Pakon droe Nabi uroe nyoe ka nak treun nak seumeubeuet rata keudè kupi rata simpang? Ilôn nyang na cara bak lôn nyoe. Lagée Jainuddin MZ jameun bunoe, lagée Jainuddin MZ peugah haba jameun. Peugah lé ureuëng, "Hai Pak Kiai, keupeue na dakwah inan nyang ka lonte mandum, ah? Nyan awak jak keunan ka awak meulonte mandum." Neupike na yum droe dakwah, ha? Nyan lé deungoe dakwah na, lagée biasa ju lom. Peue geujaweueb lé Jainuddin MZ? "Kalian pikir saya rugi? Tidak, wallah tidak. Ketahui olehmu, wahai orang-orang yang ada di sini, semampu yang bisa saya lakukan. Saya memang tidak bisa menghentikan mereka untuk selamanya, tetapi selama saya berdakwah, paling tidak 2 jam tadi, tidak ada seorang pun yang berzina di hadapan saya. Berarti saya telah menghentikan kemaksiatan paling kurang 2 jam. Kalau malam besok ada dakwah lagi, akan ada penghentian selanjutnya. Siapa yang bisa menghancurkan kejahatan, siapa yang bisa melawan, mencegah keinginan kejahatan setan? Hanya kekuatan agama." Nyoe meu'ah cakap. Nyoe lam kawan geutanyoe, nyoe meu'ah lé beuh. Ha, nyoe na aneuk muda ataupun na ureuëng tuha, nyoe kan na cim dua boh beuh sapo saja ni kan. Na boh seudeukah, na kan boh seudeukah. Tapi lam minyeuk tabeuet bunoe kon hana tameu'en na nyan. Na permainan-permainan dalam HP geutanyoe, nyoe karab 2 jeuem, nyoe ka trok 2 jeuem. Hana udeb HP lalée teuduek, selamat tidak? Paling tidak, kita telah mengarahkan akal pikiran kita. Walaupun tidak mampu merubah semuanya, 2 jeuem nyoe tanyoe ka taduek untuk ta'allum. Kan berfaedah, bukan? Meunyoe mandum kidée kupi nyang na di Aceh udeb beuet, ka abéh, Bu. Ka selesai, ka merdeka nanggroe nyoe. Ureuëng ka abéh geubeuet, ka abéh geuseumayang, nyan nyang merdeka donya akhirat. Kiban nyang geukheun udeb merdeka? Udeb nyang merdeka yang sebenarnya, kapan kita merdeka? Kalau kita ingin bertanya, kapan sebenarnya kita merdeka? Di saat hari yang engkau lalui bebas daripada bermaksiat kepada Allah, di saat itulah kemerdekaan yang abadi, yang hakiki yang sedang engkau rasakan. Tapi meunyoe mantong geutanyoe meucuet-cuet ngon Iblih, meucuet-cuet ngon nafsu, meucuet-cuet deungon desya, sampai deungon kiamat, geutanyoe hana merdeka lom. Karena geutanyoe sedang dijajah oleh syaitan, dijajah oleh nafsu. Dia ingin menghancurkan, menjebak kita untuk berada dalam neraka Allah. Nauzubillah min dzalik. Maka tanyoe beuna pilihan, manusia tanyoe geubri lé Allah, na akal, na pikiran, na iman, na Islam. Maka pikirkanlah untuk masa depan geutanyoe. Bék tapike lé geutanyoe keu masa donya. Donya nyoe hana masa depan. Nyang na masa depan lam donya maté. Masa depan nyang keu ubé buet nyang keu maté. Éh lam kuburan nyan kan éh sabe-sabe. Na hal-hal yang perlu kita imani, yang perlu kita akui yang akan terjadi di sana. Kesimpulan keu ureuëng kiban cara tatangani nyoe, meunyoe teukeudi tatem musyawarah, insya Allah selesai. Tapeugah beugét-gét. Tahôi aneuk manyak nyan nyang tukang jak-jak nyan tapeugah beugét-gét, "Ikah na ma keu mantong, na ayah keu mantong." Na geuyue lé ma lé yah keu lagée nyoe, sampai até ka neumeutuwah nyoe ka peubuet meunyoe ma ngon yah ka meuninggai. Ka tem plé minyeuk, ka tem teut ma keu lam kuburan, ka tem peuhu apui nuraka. Meunyoe ureuëng keuma keu yah, yah na susah ilée, hana weueh ilée, berarti hana payah peugah lé, Teungku. Keu geutanyoe hana sayang, hana peue-peue, sayang keu mak mantong pakon. Man pakon hana sayang, karena jih ka dikelabui lé syaitan. Uroe nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé taprang Iblih. Kiban cara taprang Iblih? Cara prang Iblih nyang keu ngon beuet, laén hana cara. Meutateupa gampông ita Iblih. Nyoe nyang paleng beungéh Iblih malam nyoe kon keudroe nyan, keu lôn. Meunyoe jeuet ipeuringat, ipeuringat. Teuma hana yo teuh, peue tapeuyô droe meutateupa ita. Dah hana geubri peuyô droe pih keu Iblih. Geuyue peuyô keu Allah, geuyue mohon bak Allah. Makanya perbanyak membaca istighfar, perbanyak membaca auzubillahi minasyaitonirrajim, jak beurangkaho beuna seumayang, nyan jaminan untuk keselamatan. Meunan Nabi peugah, lebih kurang.